Millised on asjad, milleta maailmas läbi ei saa? Noh, kindlasti läbi ei saa lätita, söögita on päris raske hakkama saada, sportlasel ilma trennita tippsporti teha on üpris keeruline. Aga selge on see, et nädal aega elada ilma sporditeemalise mälumanguta on pea võimatu. Aga ära muretse, sest poodium alustab nüüd. Meie tänases saates on loomulikult kaks võistkonda, kaks kaptenit ja kaks külalist. Meie punase tiimi tänaseks külaliseks on arenguentusiast, oli see sõna, ja arengutreener ja energiapomm Sandra Raju. Tervist! Sandra, mida sa sööd, et sa oled energiline, tubli ja tegus? Nagu päriselt, mida sa sööd? No täna hommikul näiteks sõin ühe saiakese, mille ma siit sellest ergeoskes kiiresti endale haarasin, et... Ma ei tea, ma sõin täiesti tavalise asju. See ei tule söögist, see energia. Millest see tuleb? See tuleb nendest ägedatest kogemustest, mida ma oma elus teha saan. Sa teed ainult asju, mis sind täidavad ja toidavad? Ei, vahepeal tuleb ikka teha asju, sellist asju ka, mis on nagu nii, et okei, ta vali, teeme selle ära. Aga mis selline? Aga ma arvan, see on... Mis selline asja, pala... mis selline teha? Tead, mulle ei meeldi üldse meilidele vastata. Mulle ka ei meeldi. See on nii tüütu. Kõned on palju mõnusamad, on ju? Ei, ma vahepeal, et praegu on selline periood, et üldse ei tahaks vastata. Üldse sa vajad? Ma olen puhkusel praegu, ma võtan seda täiega lihtsalt. Ma olen nagu kolm nädalat lihtsalt blokkinud kõike ja kõike välja. Ainult siia teie juurde tulin. Me oleme meelitatud. Aitäh sulle selle eest. No, võtta hea. Edu sulle tänases mängus. Aitäh. Ja sul on väga tugev kapten kõrval täna Margus Kiiver, tervisespordientusiast ja võidusõidu spetsialist. Tervist! Tere. Rohkem suga täna ei räägi, just. Et ma tahan minna sinise tiimi juurde. Just. Mille külaliseks on meil täna loomulikult kirglik kalamees, veinientusiast ja ettevõtja Henri Ensugusta Karpov. Tervist. No tervist. Väga tegus mees oled sisuloo ja ka ju takka tarre veel, eks ole. Jääb sul üldse aega näiteks ka elus sporti vaadata või sporti teha? No kuidas ma ütlen seda, et mulle väga meeldib laiselda ka. Nagu see on vajalik, aga... Sporti teha, jah, nüüd see aasta oli palju põnevaid uusi väljakutseid seoses vastastiimi koostöös, et hakkasin jooksmas käima ja mul hakkas esimest korda jooksmine meeldima elus üldse, et siis ma õppisin õigesti jooksma. Siis kui võht tekib, on ka natuke nauditavam, on ju? Jah, absoluutselt. Et, aga sporti vaadata nagu ikka uudistes, kui läbi jooksevad, ikkagi oled kursis sellega enam vähem, aga ma ei ole ekspert. Mille jaoks sa siis jooksuga treenid? Lähed sa kusagile maratonile, mingisugusele rahvajooksule? No ikkagi vajalik asi, kui on vaja kellegi eest ära joosta kindlasti. On seda nagu nii? On ju. Sa seal väikelinnas, kus elad, seal ohtlikku pätte palju, eks? Absoluutselt, on ju. Et maratonile veel ei sihi, aga eks neis kõik on võimalik. Aga ma arvan, et tänases saates sa kindlasti sihid võitu ja sind abistab selle juures loomulikult superstiilne mees ja Soccerneti peatoimetaja Kasper Ellisar. Tervist! Tere! Me oleme saate koosseisuga nüüd tuttavaks saanud ja täpselt paras aeg on alustada meie esimese mänguga, milleks on loomulikult algviisik. Algviisiku mängu mõte on meil väga lihtne. Saada mängus kohe hoog käima. Mäng seisneb siis selles, et me hakkame võistlejatele ette kuvama pilte. Nemad peavad ära arvama, kes on pildil. Kui arvavad ära, saavad ühe punkti. Kui vastavad vaesti, ei juhtu hullu kedagi. Üks hetk tuleb ekraanile kuldne täheke. See on koht, kus võistlejad saavad panustada kas ühele kuni viiele punktile. Ja vastavad õigesti, saavad punktid endale, vastavad valesti, punktid lähevad maha. Kas kõik on selge? Mm-hmm. Aga jah, Sandra ja Margus, annan esimesena järje teile ja hakkame küsima, siis kes on meil pildil, võtame ette esimese pildi ja kes on see härrasmees. Number 3 põse peal, küsimärk rinnas. No. Küsimärk on sellepärast, et seal on toetajate koht või? No ma ei tea, lähed, kes see toetada võiks, eks ole? Ei, pigem on küsimus see, et kas see nüüd kõikidel piltidel, mida see kuvad hakkab tulema, see küsimärk või? Ei. Et oo, kes see on, eks ole? Et tegemist, noh, Sandra, sina oled ka väga palju ilmselt. Koostööd teinud ja rääkinud. Mina lihtsalt, väga sümpaatne. Mina lihtsalt austan teda, sest inimesed, kes teevad Eestis suuri sündmusi, neid ei ole väga palju. Tema on üks nendest, kes tegelikult ikka ka, ma ei tea, mingi isikliku kinnisvõra pantimise laenu, ma ei tea, läbi mille on vedanud siia Eestisse Ironmani ja vist tundub selleks, et jääda. Hetkel tundub küll, jah, sellepärast, et sel suvel juba on ju toimus väga suured Euroopa meistrivõistlused. Ja tegelikult ka järgmisel suvel, siin samas Tallinnas. Ja tead, ma tahan tema kohta ühe loo rääkida, kas mul on aega? No, proovi! Kaks aastat tagasi, kui ma esimest korda Ironmani siis kommenteerimas käisin, siis ühel hetkel astusin sinna staabiruumi sisse ja vaatan see sama härrasmees,
võtab, koristab põrandat. Kott on seljas, kell on juba päris palju, aga siis võin siis nime ära öelda. Et Ain-Alar Johansson nägi, et midagi on valesti, põrand on must ja see tuleb nüüd korda teha selleks, et tiimil oleks hea ja mõnus. Võt, peakorraldaja tegi sellist asju. Soe mees, vaatame õige vastus tõepoolest. Punktil kirjas võite kella peal kohe punkti ära kirjutada. Ja võtame ette teile järgmise pildi. Margus, kas sina tead, kes võiks olla see härrasmees, kes karjub, et mõelge mehed? Mõelge mehed. Voldemar Kuslapi moodi näeb natuke veel. Jäkki ta karjub, et ma ei näe. Võib-olla tõesti. On natukene nagu Voldemar Kuslapi nagu küll. Kasper, ma tean, sina ilmsesti kibeled, eks ole? Ootame praegu. Ootate, jah. Viisakalt. Aga jah, see peaks olema... See võiks olema treener. See on jalgpallitreener tõepoolest, selle vihje ma teile annan. Kas pool punkti saab ka selle? Ei saa. Ei saa siit selle eest anta midagi. Perekonna nime eest napid saad punkti kätte. Jah, ütleme nii. Aga see, ma olen tõesti tunnistama, et ma hea meelega põrgatan siit võib-olla Kasparil esimese punkti, et midagi ei ole teha. Aitäh. Hendrik, sina tead, kes see on? Jaa, aga las ta ütleb. Klassik. No, meistertreener, Euroopa üks edukamaid treenerid, digitaalne Carlo Ancelotti, praegune Real Madridi peatreener. Väga kõrge vastus. Jah, võite endale punkti kelle peale panna. Teile võtame ühe uue pildi ette. Punkti praegu kaotasite, et aga pole lugu. Mäng on pikk. Kuldne täheke. Panustada saate nüüd ühele kuni viiele punktile. Mitmele punktile mängite. Üks punkt on teil lauas. Vastas tiimil ka üks. Mul on olnud läbi ajalu erinevaid mängukaaslasi. On olnud neid, kes on tõmmanud mind kivina põhja ja kes on vedanud mind tähtede poole. Ma olen pigem see raske kondi. Et tahaksid nagu all in panna või? No tegelikult hing tahaks, aga ratsionaalselt. Mängu algus alles ju. Ära kuule. Siin on olnud ka nii. Jah, ma tean, välja ujuda hiljem on päris raske. Aga teeme sellise, oleme siin ka kuldne. Teeme kolm. Kolm on okei. Kolm punkti läheb lauda ja vaatame, mis siit kuldse tähelt välja tuleb. Tahame teada, mis spordivõistkonna logoga on tegemist. Spordivõistkonna või? Jah. See on selles mõttes hea küsimus, et sellel kaubamärgil on nagu miljoneid spordivõistkondi. On, aga ütleme, sulle hingelähedane võiks olla. Jah, siis see on küll. Aga oota, aga miks ei võiks näiteks vastasmeeskonna kapteni hingelähedast sporti pakkuda? Võib muidugi. Võib. Ma ütlen, et sellel kaubamärgil, mis on tegelikult sporti panustanud ikka roppumoodi raha, on, aga ma mängin praegu sellel hetkel F1 ja Red Bull Racingu peale. See on õige vastus, Margus. Tõepoolest segades sajab, aga kuna sinu on plaa, siis punkt on teil kolm punkti kirjas, keerake endale juurte punktid. Ja võtame ette teile neljanda algviisiku pildi ja kes on see suure käega härrasmees, kes hoiab käes väga väikes palli? Oi, see on meie enda vägilane. On vägilane. Võta Põlvamaalt. Põlva vägilane. Põlvamaalt, jah, metsade vahelt. Vabal ajal tõenäoliselt, ma arvan, oma kätega murrab puid maha. See ei ole saagi see mees, selle mehe peres pole kunagi olnud. Mulle tundub, et ta võib-olla isegi nagu järab need sealt maha niimoodi. See on... See Jüri Ratase palgi fopaa on ikka nael selle kõrval. Et ma arvan, et see on Mait Patral. Tõepoolest, õige vastus, punkt jälle kirjas. Ja võtame teile ette viimase algviisiku pildi ja vaatame, kes sealt alt välja tuleb. Sander, panu punkti ka. Vot see on sport. Ära ütle. Täna kuidagi Lauri on soosinud meid piltidega, kui see Ancelotti välja arvata, aga see nagu nii jääd meelde, nii et let it be. Aga see on väga tore ärrasmees, ka muide triatloni teinud Tartus kunagi. Ka ei hullu. Jah, ma ka tean. Ma lihtsalt lasen kiivrilt ära. Kunagi, kas oli, ma mäleta, kas 2019 või mis aasta ta käis siin, siis ta pärast rallit laenas Eestist kokku erinevad asjad ja tegi kaasa Tartu Milli triatloni. Kes see ärras on siis? Rich Millionaire, M-spordi mitte nüüd küll omanik, aga tiimi juht. Tõepoolest õige vastus, punkt jälle kirjas, kuue peale ennast kerisite, väga hea töö, kiidan teid. Poisid, võtame ette teid algviisiku, senikogu, nemad rõõmustavad ja vaatame, kes esimese pildi alt välja tuleb. Noni. Nüüd see on see, kus sina tahad hirmsesti kibeleda ja öelda midagi, jah? Eelmise saate, ma olen väga ettevaatlik. Kuidas sulle välimaailmaga on? Noh, ma nägin, kui nad Lõuna-Eestis sõitsid ja puha ja... Ta on kunagi sõitnud Lõuna-Eestis, aga tänaseks on ta tiimi pealik. Ma mõtsingi seda, kui ta kunagi sõitsis. Peaks olema soomlane ja Latvale või? Mis ta esimene on, oskud öelda ka? Jari Matti. Jari Matti Latvale, tõepoolest õige vastus. See vend. Võite punkti enda lauda keerata, võtame ette teile järgmise pildi ja vaatame, kes selle alt välja tuleb. Kes on see mees? Võrkpallur. Eestlane. Vau, Hensu ei. Vale nüüd!
nagu päris... kuulus võrkpallur. Ja nende võrkpalluritega on küll, et nad on kõik kuulsed, aga nende naiste sarnased olemised ka. Ja neid on palju. Ta mängib välismaal. Ja see on, ta mängib seal kuskil Kataris või kuskil Audi Araabias. Minu arust küll, viimane uudis kõrvus oli see. Aga nüüd küsimus on see, et kas ta on Oliver Venno või ta ei ole. Kontrollid siit nägude pealt. Enso, kuidas sulle tundub, kas see võiks Venno olla? Tead sa võrkpallureid? Ma olen käinud vaatamas, aga... Koondise mängega? Ja siis selliselt pole teda näitunud. Proovime Vennoga. aga lähme, jah. Proovime Vennoga, vaatame, kas Venno läheb täppi. Läheb küll, Oliver Vennoga tegemist tõepoolest. Punkt poisid lauda. Enso keera punkte, võtame ette teile järgmise pildi. Kuldne täheke, samamoodi 1-5 punkti saate panustada, mitu punkti lauda panete. No meil on rohkem kaotada kui neil, kui nendel oli üks punkt, mida kaotada, sest nad mängisid tagasaidlikult, meil on juba kolm lausa, mida kaotada. Aga enda siis see tunne, ma olen alati julgustav kõige asas. Okei, ma olen ettevaatlik. Ma arvan täna. Muidu ei ole. Aga kuna ma tõmbaksin sinu endaga alla, siis ma ei taha seda sulle teha. Ei, ära sellepärast. Mitu punkti? Ei jõua välja tulla. No, teeme kaks. Vähe ei ole või? Teeme neli. Neli punkti. Vaatame, mis teile kuldse tähelt välja tuleb ja küsime, millega on tegemist. Mis spordiklubi logoga? Kuidas on? Spordi ansambliga tegemist võiks olla. Nagu tuttav toib ette, aga... Ja ma aitan siin välja, et ja. Real Madridi jalgpalliklubi logo. Jah. Ja sa oled nõus? Ja. Olen nõus. Tõepoolest, Real Madridi jalgpalliklubi logo. Neli punkti laksiga olemas. Võtame ette teil järgmise pildi ja vaatame, kes võiks sealt alt välja tulla. Kas meesterahvas või hoopis naisterahvas? Enso, kes see olla võiks? Tänas nad tõesti ei olnud nagu... Pagasõisike nagu tiime soosi. Mulle nagu... Kasper, ma arvan, et see on algus on see, ei ongi, ta ainult ära ja siis paneb niimoodi üks aga last paneb, sest mul on nagu algus on hästi alanud ja mul on nii hea tujuga. Ja seda tean isegi mina. Isegi mina tean seda. Isegi Enso tean seda. Isegi mina. Isegi Enso tean seda. Enso, kus ta ütleb nüüd nimi? Ütleme koos. Teeme. Ütleme koos. Üks, kaks, kolm, ja. Pep Guardiola. See poolest tegemist on Pep Guardiola. Enso suurepärane. Sa tood täna väga palju punkte ja seda on lust lausa vaadata. Ja võtame ette viimase algviisiku pildi ja kes on see härrasmees. See on kõrvalar, jah. Ta on isegi seal sinu kandis figureerinud oma jagu oma elu jooksul. Okei. Mingit pidi vist natuke. Sa oled vist kõiki teiste sportlaste avalikul inimeste nagu Wikipediat läbi lugenud, et nagu teab, kus sa võtad? See on natuke ime. Ja kus figureerivad ja mida teevad nagu Kasper? Mis huvid? Maailm on minu huvi, jah. Aga kes ära võiks olla? Siim Sander Vene on see. Oled sa Enso, kus ta nõus sellega? Ja, see on tuttav nimi. On, jah. Tõepoolest tegemist on Siim Sander Vene. On, jah. Võitame punktele juurde kõrstada. Seis on meil 6-9. Põnev! Selle seisu pealt lähme käima ära kiirelt reklaamipausil. Reklaamid vaadatud, ostunimekirjad koostatud. Meie tahame hakata mängima uudise mängu. Mäng väga lihtne. Ma hakkan kuvama võistlijatele ette erinevaid uudiseid ja küsin, mis uudisega tegu, kellest räägib või mis on kontekst. Lihtne ja loogiline ja loomulikult alustab meil alati võistkond, kes on kaotusseisus. Sandra ja Margus, kahjuks olete te hetkel nemad. Aga potentsiaaliga. Suurema potentsiaaliga tiim alustab esimesena. Võtame teile ette esimese uudise ja tahame teada sellist asja. Suuremeelselt käitunud Haaland, ta on siis jalgpallur, eks ole, ajas peatreeneri Marru. Millega? Ta aitas vigastatud vastasmängija väljakult ära. Ta aitas kohtunikul juhtmeid sättida, ta andis meeskonna kaasa selle penalti lüüa või ta andis väljakule tulles fännile oma mängusärgi. Millega siis Haaland Pep Guardiola välja võis vihastada? See viimane on väga huvitav. Ma just mõtlesin sama. Et see on... Enne mängu. Ja see on just, et enne mängu annada ära särgi. Meeskonna kaaslase. Äkki tal oli jahe, ta oli topelt ja siis ta sai nagu ära enda. Juhtmeid sättida vigastatud vastasmängija. Ma ütlen aus, ma ei tea, aga ma harjutan oma kõhutunde tundes. Seda vastust ei tohi meie saates öelda, et ei tea, ei tea. Meil on ainult õiged vastused. Tuleb näidata... See on täiesti kõige vastus praegu, ma ei tea. Tuleb näidata ülimat teadlikust ja pärast öelda, et tegelikult oli nii või? Ma lugesin hoopis teistud. Mina lugesin hoopis ühte teistud, et on valesti tõlgitud. Teisest portaalist.
Tuleb lugeda õigit. Mulle nagu meeldiks, uskuda, et äkki on tegemist sellise, kuidas ma ütlen, nagu tohutu suuremeelsusega, et sa aitad nagu vigastatud vastasmängija väljakult ära. Kohtunikel juhtmete settimine on siuke päris koomiline vastas ja meeskonnakaaslase penalti löömine. See on ka selline, et noh, okei, tavaliselt ma siin panen siis sina, aga vaata, kuidas sul läheb, et noh, ma ei tea. See on ka nagu, mis võiks tegelikult nagu närvi ajada. Et ma nagu kaalun siin A ja C vahel. Sandra, kuidas sina tunned? Kuhu sinu tõmmu siin viib? No minu selline nagu sportsmanshipiga tahaks uskuda, et see oli D, et ta oli nagu nii suuremeelne, et ta mõtles, et okei, ta läks näiteks, ta võtiski kaks mängusärki ja ta nägi, et seal oli mingi väike poiss, tüdruk, kes nii väga tahtis seda mängusärki tantsis. Ja miks see treener ei närvi ajas? No see, ma ei tea, kus sa lähed ilma särgita platsi peale? Aga tuli kaks tükki oli Eesti ühe rannist. Ei, no see oli nii väli. Okei. Aga mis see õige vastus võiks olla teie meelest? Paneme mingi asja lukku ja lähme siis. Kiivr, ma täiega usaldan sind praegu sellest. Ma ei tea, ma praegu sellest kell petin A peale. Aitas vigastatud. Tahaks ka pakkuda. No muidugi tahaks, see tähendab või vastus olesti. Siis, kui Henri pakub. Me võtame vastupidi, jah. Ma saan aru. No siis ma arvan, et see jah. See, jah. Vaatame, kumb on õige, kas A või C. Õige vastus on C. Ehk siis... Ma olin õigel teel. Olid õigel teel. Haaland andis meeskonna kaasa selle penalti lüüa, sest et venal oli juba kaks väravat ees, et saaks ataka kirja. Ja lõi mööda. Ja siis selle peale peatreener oli kuri ütles, et Haaland, sina pead neid penalteid lööma. See punkt läks nüüd sinna, kuhu ta minema ei pidanud mänguplaani järgi, aga... Siin ka. Kasper ja Henri, tuleb teile järgmine uudis ja kõlab see nii. Eesti jalgpalli karikavõistlustel nähti võidutulemust A. 28-0, 38-0, 48-0 või 58-0. See on nüüd jälle sinu mängi küsimus on see. See oli Eestis või? Jah. Ma mõtlesin, see oli mingi välis muudis. Ei, Tartu Helm. Jah, Tartu Helm. Ja... See teine võistkond ei ole oluline. See ütles skoor lihtsalt. No, 8 kai kindlasti, nagu me näeme. Jah. See oli mingi ulme summa. See oli ulme, jah. See vist nii suurt ei ole varem olnud. See sõna on piindik, mitte ulme. Oota. Kuidas on võimalik, et jalgpalli karika võistlustel on selline tulemus? Rahvaliiga võistkond. Kuidas on võimalik, et Rahvaliiga võistkond mängib karika võistlustel? Kõik saavad alguses võimalus. See ongi see karika võistluste võimalik, et sul on kõigil võimalik oma... Kida saaksin minna või? Kui sa Rahvaliigas mängiks, saaksid minna. Mitmes ring see oli siis? Ei, kohe esimene. Okei, ma mõtlesin, et issad nad olid nii tublid, nad jõudsid siis edasi, et siis ma juba haksin neile kaasa elama, et vau. Ei, see oli veel jah, nagu väike karikas. See on 48 või 58 või? Esimene variant. Fuh, karikat, loomulikult sellest ei anna. Ma tahtsin kontrollida siin tegelikult, et... Mis te siis lukku panete? Ma olen C lukku, 48. 48-0, tõepoolest on õige vastus ja Tartu Helm ja FC Baltic. Niimoodi see mäng läks, 48-0, sõike skoori pole siin maamunal veel enne nähtud. Nii et kõva mäng, punkt kirjas, poisid tüdrukud, järgmine uudis tuleb teile. Aega hakata punkti teinimest, et vastas võistkond läheb juba natuke neest ära. Lapsevanem tormas väljakule, ähvardades 15-aastasel kohtunikul munad maha võtta, patsi maha lõigata, karjääri rikkuda või pea maha võtta. Nii, mis spordid alaga oli tegelikult? Jalgpall. Nii. Loomulikult. Muidugi jalgpall, jah. Laste jalgpall, eks ole? Mhm. Ja siis... Kus see toimus, mis riigis? Mõrka. Oo, jumal, siis võib kõik need olla. See oli kuski kindlasti juhtus. Seda küll, jah. Nii, okei. Aga meil on siin olnud ka need kõiku vastusvariandid on õiged peaaegu. Jah. Võite proovida, jah. No... Aga mitte muudistesse jõudis ikkagi... Kui sa jääd ikkagi munad patsi ja karjääri... Munad katsi ja pea... Munad patsi ja pea maha lõikad, siis on ka karjääri rikkud. See on selge. Et siin ei ole nagu küsimustki. Aga USA siis on tõesti... Kuule, päeva midagi lukku, sest ilmselgelt võime lihtsalt oletada. Sest me ei hakka siin televaatajal mingit illusiooni looma. Me ei ole seda uudist lugenud. Juhu, wow. Ja, lihtsalt väga ammu lugesime ees. Yeah. mis see oli? Ja. See täpselt oli mäletud, et 15-aastase kohtunikuga taheti midagi teha, eks ole. Aga mis te ka teha taheti? Mis teil kõhutunded ütlevad? Kas see, mis soost see lapsevanem oli? On siin küsimus. Pigem ikka nagu tundub. Ei, meessast oli, jah. Aha. Siis äkki sokkermaamid on, see on nagu täiesti. See on no mõte tõug loomulikult, aga. Aga millega pärast arvan, kui 15 aastat, niimoodi kui sa ei hakkad, oli ju... 3, 2, 1 vastus tuleb nüüd. Pats.
Okei, okay, davai, pats. Me vastaksime konkureerivalt. Ja loomulikult. Ma ei, te olete nii pikalt ees, ma ei anna. Aga võid... ma anna teile, jah. Sa võid õige vastus ära. Ei seda, ma ei hakka sulle punkti andma, aga ei, sa võid ära öelda. Ei, ma ei ütle siis. Selge. Vale vastus. Ja tõepoolest, lubas jaa. Pea maha võtta. Selline tore situatsioon siis jalgpalliväljakutelt, et aga see jalgpallimängudel läheb tuliseks. Aga see endiselt ei lõhu minu usku spordi sellises üllasse eesmärki, et noh, kui mõned sellised on, siis on, ikka juhtub, eks ole, ja. This is America. Aga poisid, järgmine uudis. Annab nüüd meile võimaluse punkti ka võtta, ja. No vaatame, äkki saate liikord kätte, ja. Väljakule jooksnud, kes asi siis tekitas kõrgmängus segadus, kas härg, siga, kana või president? Väljaku jooksnud kanahärgsiga. Aga mis spordiala see on? Tekitas kõrgliga mängus segadust. Las ta jääb. Tõenäoliselt on see jalgpall. Vaadates seniseid küsimusi. Selles mõttes, kuidas sul on tundnud? No, kooli ajal öeldi mulle ka, kui ma jooksin väljakule siga. Tegelikult ei öeldud, okei. Okay. Öeldi kana. Ei. Ma arvan, kui oleks president olnud, siis oleks see mingi väga suur uudis olnud. No Joe Biden see tõllardab igal pool. Ta ei saa aru, kus ta on. See pole enam uudis, et see on ju kogu aeg peal ajal osas. Et... no härg kõlab nagu ohtlikult natuke, ma ütleks isegi. Ja kanast ei oleks võibolla uudis tehtud, seda on liiga väike. Ei, aga samas võibolla ühtlane on väiksena lihtsam tulla sinna mängule. Tõsi. Võiks nii lipsis sisse. Aga mis teile tunne ütleb, tahaks ilmselt teada tegelikult vastust? Ma arvan, et see oli härg. Mis sina arvad? Mina ei arvaks, et see härg on, aga ma ei tea. Selles mõttes, et nagu kindlalt veendumus mul see uudis ei tule tuttav, et ma oleks pakku mingi kana, aga kui sul on härg, siis sest nagu võta rahulikult oma härgast. See ei mitte rugby mäng. Aa, noh, kuule siis, no kuule, mul mees teab, mul mees teab. Aga ei ole küsimust. Nüüd valesti läheb, siis on piinlik. Aga lähme härjaga. Lähme härjaga. Aga vaatame, kas see oli õige vastus. Tõepoolest hea, läbki mängus. Prantsusmaal jooksis härg väljakule, aga õnneks härg oli rahulik, mitte ütleme, pullivõitlus härg. Ja jooksis rahulikult ära, näksis natuke muru ja läks minema ja oli elu jälle ilus. Keegi tuli lemmikloomaga mängu. Jah, tuli mängu. Lemmikloomapäev. Ratsutas sellega kohale. Võta lemmikloom spordivõistlusega. Aga võtame ette teile järgmise uudise ja see kõlab niimoodi. Hispaania meedia teatab, Messi on leidnud endale uue koduklubi. Millise? Messi on siis Lionel Messi, eks ole. FC Barcelona, Manchester City, Newell's Old Boys või Al Hilal. Ühe mängu saaks teha nii, et Messit ei oleks. Alles sa nurisisid Ronaldo peale, nüüd on Messi peale või? No just, et... Ära Messi kohta arvasti ütle, ta on Lauri lemmikmängija. Ja Ronaldo kohta ära ütle, see on Kasperi lemmikmängija. Ei ole, sinna tindsi taan. Algusest lõpuni. Tavaline see kriminaalkurja tegi, ei kommenteeri. Soovin oma advokaadiga rääkida. Aga milline. Sest Al Hilalist vist on siin räägitud ka mingite müstiliste summade valguses 400 miljoni vist, eks ole. Et see üleminek aga on leidnud uue koduklubi. Kas see on... Kurja, kas see on äkki selle mingisuguse eelmise nädala uudise tuules, et kui ta läks seal ilma peatreeneri loata, läks töllerdas seal Saudi-Araabias? Turism edendas. Noh, turism edendas, jah. Et äkki on nagu see, et selles valguses, et... Sa oled nii tark. On imeline kohe. Jah, hullult lendab. Kuuled vaatud. See on iga sõna puhast. Suurepärane inimene suudab jätta mulje, et paneb tegelikult täiesti kinni silmi ja tea, kuhu poole mina. No, ütleme, et nii, et selles mõttes võib-olla see mulje on natuke kui petik, see skoor midagi, noh, ikkagi ka. Ma arvan, et mina olen see, kes on alla toosin. Oi. Aga ma ei tea, lähme selle Al Hilali peale välja, et ega siin... Sandra, kas sa sekundeerid? Jah, ma olen nõus. Oled nõus? Jah. Me vaatame, kas Al Hilal on õige vastus. Tõepoolest, jah, spekuleeritakse, et Messi läheb siis Saudi Araabiasse ja Al Hilal. Jalga mees, kiivere. No, absoluutselt. Jalga, see on loogika. Loogika. Suured numbrid ja loogika. Aga suuremad, täpsemad jalgpallispetsialistid sahistavad, et Messi sõlmis eel leping igaks juhuks, kui Barcelona ei saa raha asju korda. Kes teab, kuidas selle asjaga läheb. Aga sellega on meil uudiste voor lõppenud ja me liigume edasi järgmise vooru juurde, milleks on absoluutselt loomulikult kapten küsib. Kõige parem viis, kuidas oma vastasvõistkonnale kaikaid kodarasse loopida, on küsida nende käest üks raske ja tutske küsimus. Nüüd ongi meil voor, kus Kasper ja Margus saavad küsida vastastiimide käest ühe mõnusa küsimuse. Kasper, sul ma annan esimesena võimaluse küsida. Margus ja Sandra, teie aga panustage ühele kuni viiele punktile. Kuule, lähme nüüd olinne. Meil ei ole midagi kaotada. Me võtame, mis see Kasperi lemmiknumber oli? 4. Viiepallisüsteemis neli, jah. Viiepallisüsteemis on neli, kümnepallisüsteemis on midagi muud.
Et... arvate? On, okei, no tõvai, teeme nelja peale. Läheb nelja peale, Kasper, palun. Miinusse saab ka minna siin mängu. Ei lähe nüüd miinusesse. Nii, küsimus kõlab. Milline Eesti spordilembeline muusik on oma muusikavideos kehastanud rühma- ja jalgpallitreenerit ning kirjutanud lisaks loo pealkirjaga Maradona? Kas A. William Trillem, B. Hendrik Sal-Saller, C. Estoni Kohver või D. Reket? Kes on kehastanud rühma- ja jalgpallitreenerit kirjutanud loo Maradona? Ma... Oi. Popkultuuri küsimus spordisaates. No mina esimese asjana muidugi pakuks ka Estoni Kohver, sest et tema on väga jalgpallilembeline. On. Dortmundi Borussia suur fänn. Jaa. Ja, peale vaadates ta ei ole nagu sõike... Okei, treeneri mõõtud on, sportlase mõõtud on, aga ei ole. Et... Ja toituvusega. Suures mees kunagi lubas mu podcastis, et ta hakkab triatloni tegema. Nii et palun võtke ta joonele ja küsige. Kole meil asi võtta ise, sulle lubas, mitte meil. Tahaks oma selle üle anda. Oota, aga reket. Villem Trillem. Villem Trillem. Ka spordilembeline. Jaa. Väga spordilembeline. Jaa. Sallergi kirjutanud jalgpallile. Saller teeb rohkem, ta rohkem laulab spordist. Saller jah, selles mõttes. No Saller võib muusikavideost võib üks kõik edagi. Aga kelle poole teil ikkagi seda tõmbab? Kellele te tahate seda au anda ja millest sellest tahate 4 punkti teenida? Mis nimi võiks teil tuua need 4 punkti praegu? Eesti muusikavideod on muidugi või 5 natuke nõrk koht. Mul on nagu... Ma võin nagu vihjeks anda, et tolles enda videos, kus ta oli nii rühma kui jalgpallitreener, ta oli ka väga palju muid rolle. Muuhulgas Marko Reikopit kehastas ta seal suuri riigiametnike ja nii edasi, nii et oli selline mitmere. Kas selles videos oli Anett Kontaveit ka või? Ma ei mäleta. Vastust palun. Nii, Sandro, tülista. Oh my god, ma ei julge. Oppi, Villem Trillem! Kasper, kas see meie vastus? Oleks Villem Trillem? Ei ole, jah. Kani! Ma mõtlesin. Reket, võtke 4 punkti maha, kobistage 3 peale. Margus hakkab kohe küsima küsimus. Poisid, mitme punkti peale teie mängite? Teil läks nüüd päris korralikult pinge maha. Sinna vastas lauda tuleb meil vaikselt 3 punkti. Henri ütleb. No pane 5 peale, noh. Pane muidugi 5. Pane 5, muidugi, mis sa... Ta. Ära asagi teerida. Tee enda sisetundest lähtevalt. Ma usaldan. Kolm. Noh, kolm. Saab kolm! Jää. Margus, jaa. Palun, sinu küsimus kõlab niimoodi. Jaa, küsimus tarkadele inimestele. Pühapäeval tähistas sünnipäeva Eesti sõudja Jüri Mikk Kudam. Ta on lõpetanud ühe maineka ülikooli. Millise? Harvardi, Cambridge'i, Oxfordi või Stanfordi? No ühe neist kindlasti. Jaa. Ja. Harjuloogiline ole. Ja kõik on ka ju mainekad. Maailma, jah. Vau, okei. Kreem teile kreem, ma isegi ütleksin. Ütleme nii, et mina ta ülikooli lõpetamisel ei ole käinud. Mina ka ei käinud. Ja ma ei käinud ka selle lõpetamise peol, kus oleks võinud saada natuke nagu aimu. Ja siis saamisse ka koos temaga ei tähistanud. Ja ma ei ole teda näinud ka oma silmaga, et oleks mul vastunud, et tal mõni pusa oleks seljas, kus see uhkelt oleks ülikooli nimi peal. Ma isegi ütlen, kui ta mulle vastu tuleks, siis ei teretaks. Aga mis see võiks olla? Mis see sisetunne viiteid kuhugi? See konkreetselt ma usaldan praegu Tartu sisetunnet. Kõige naljakam. Ülikooli linn. Ja kõige naljakam on see, et küsimust koostades ma ei teadnud, kas minu tiimikaaslaseks tuleb Henso Gustav või Sandra, sest Sandra teadis seda vastust nagu nii une pealt. Sa käisid lõpetamisele. Ja. Kind of. Reisin naine. Ma olen neid pilti sellest lõpetamisest. Nii, aga milline ülikool see olla võiks, poisid? Ma ei üldse kuulnud, et väga palju eestlasi oleks käinud või ma ei tea, ma ei lihtsalt lõpetamistele kutsutud, aga... Imelik. Siis ei tunne või? Sõudmist on natukene olnud... Oota, mis on spordi? Kaks need keskmist on olnud nagu sõudmise natuke... Poisid, tahan vastust. Paeme C. Oxford? Jah. Vaatame, kas see on õige vastus. Ei ole, Harvard. Ai, kuidas töötas see sõudmisülikoolide sisse lisamine. See oli väga hea. Punktid lauast maha, meie lähme käima ära. Reklaamipausid. Järgmine.
järgmise vooruga me liigume stuudiost välja, nimelt võtab järje üle üks väga muhe ja mõnus sportlane, kellel varbaküüned olid viimati lillad, kui me teda nägime. Loomulikult Rene Tsahkna tahab küsida Marguse ja Sandra käest ühe küsimuse. Kasper Hendrich teie käest küsib ka, aga järgmisena, nii et võtame esimese küsimuse ette. Kõigepealt Margusele Sandrale. Rene, palun, ekraan on sinu. Tere spordimehed ja spordinaine. Minu küsimus puudutab laskeujutamisest. Nimelt laskeujutamine ehk peatlon on väga populaarne ka Venemaal. Ja ma küsin sellise küsimuse, et missugus peatloni veel tehakse Venemaal? Ehk siis, kas see on cello peatlon, kas see laada peatlon, kas see lehma peatlon või on see tanki peatlon? Mis peatloni Venemaal veel tehakse? Päris hea küsimus. Väga hea küsimus. Ja no, ütleme nii, et ega seal riigis normaalsed inimesed ei olegi nii. Et... Jaa. Seal ütleme nii, et vaadates Venemaa sellist mastaapi, kõike võiks teha seal. Absoluutselt kõike võiks teha. Ma arvan, kuskil tehaksegi ja nurkades need kõike asja. Tahaksin nende alade tutvustusi lähemalt lugeda. Laivi vaadata. Ma just huvitav, kuidas näeks lehma peatlan välja? Seljas oled ilmselt ratsutad selle lehmaga. Ja. Samal ajal lased märki. Mati peale. See kõlab nagu mingi Vene sõjave treening, sest neil ei ole nii mingid normaalseid. Millega muu seljas tõita? Lada peatlan, selle peatlan. Tanki peatlan, kunagi Top Gear tegi Tali Olympia alasid ja siis oli ka neil laskes uusatamine ja siis Jeremy Clarkson sõitis tiiru vist mingi Range Roveri maasturiga, kuhu oli siis taha pandud kuulipildu. Et see kuidagi nagu meenutaks, et see tanki peatlan mulle nagu tunduks, et äkki on isegi mingisugune vaadates. Sandra? Praegust olukorda ka. Ma küll praegust olukorda vaadates võib-olla neid nagu väga suurt edu sellel alal ei ole, et tabamine ei ole nende kõige suurem tugevus. Jah. Täiesti... Nad ei saa nii kui nii rahvusvahelistel võistlustel osaleda võib-olla. Ja oma ette sõidavad sinu nad on. No ma ei tea, pakume siis selle tanki pealt. Tanki pealt. Kuigi sa cello, ma lihtsalt mõtlen, kuidas ta neid vastuseid välja mõttes. Mina ei tea, ütle see siis. Mina, ma olen tanki pealt. No paneme tanki pealt. Mulle tunduks, mulle see alana meeldiks kusjuures. Aga Rene, ütle meile palun õige vastus. Ja õige vastus on, et Venemaal tehaks peatloni veel tankidega. Yes! Nice. Tasub usaldada sise tunnet. Yeah. Poisid, teile sama lugu. Rene küsib ja küsimuse. Sama küsimus. Sama küsimus ja vastake teist moodi, see on põnevam ka. Aga Rene, palun anna meile küsimus. Aastal 2012 võitsin ma noorte olümpia mängudel enda esimese suure medali, hõbemedali. Ja sellele järgnes selline intervju. Skis were very, very good and my shooting was... Kuidas mu laskmine siis oli? Kuidas me kirjeldasin seda? Kas see oli very good? Oli see actually quite bad? Kolmas rant, et äkki ma ei saanudki vastata, kuna tiimikaaslased hüppasid mulle selga. Või neljas, normaal. Kuidas oli? Nii. Kuidas Rene kirjeldas seda vastust? Kõige basic või nagu lihtne. Jah, kui seal peaks nagu mingi konks võiks olla. Jah, täpselt, et see tähelepanu saab. Jah, mul see nagu see actually quite bad nagu oleks tundunud sinna nagu siuke et no. Siuke aus eestlaslik või. Ja, no ja ikkagi teiseks, et aga noh et noh, ütleme, et siis lasi kuskil mingi asja mõõda, aga siis uhas sama suuskadega seal selle distantsi maha. Et, ma ei tea, noh, normaal. Sest ma arvan, et see, et kui oleks tiimikaaslased hüpanud selga, siis see oleks võib-olla isegi rohkem mingi miim kaja saanud oleks võib-olla äkki. Ja samas 12, oli 10 aastat tagasi ka. Okei, okay, siis ei olnud veel interneti ja rütmi. Maaliinid ja. Maaliinid ja. Telegram. Ei ole midagi toredamat, kui vaadata vastaseid kompamas. No, eks te ise kompamad ka? Ei. Sa kompaks ise sama peale, aga nagu ma läheksin ka samuti B peale. No, aga siis tõmmegi. Actually quite bad, vä? Jah. Rene, palun anna meil õige vastus. My shooting was very good. Nii ebaeestlaslikult positiivne lihtsalt. Vau. No, poisid, teile punkti ei tulnud. Teile tuli seis 4-9. Võtame ette järgmise mänguvooru.
Et hoida mängul tempot üleval, läheme edasi ka tempoka vooruga, milleks on loomulikult nädala eelvaade. Mängijatel on laua peal nupud, mida vajutades annavad nad mulle teada, et soovivad vastata. See, kes vajutab nuppu esimesena, üllatus-üllatus, saabki vastata. Kui vastab õigesti, punkt kirjas, kui vastab valesti, on vastas võistkonnal võimalus punkt endale varastada. Võistlejad, kui te olete valmis, siis mina loeksin ette teile esimese küsimuse ettevalmistava teksti, mis kõlab niimoodi. Nii. 21. mail kohtuvad Premier League'is omavahel gigandid Manchester City ja Chelsea. Mõlemad tiimid on tuntud kui suured kulutajad. Kumb meeskond koosneb kallimatest mängijatest? Kas Manchester City või Chelsea? Chelsea. No nii palju raha siin alla vand, et see ei saa teisit jälle. Ei on küll, aga nad ju... Ei ütleks City, sest minu mõelest City on ka tohutult pappi pannud ikkagi alla. Aga vaatame, kumb on õige vastus. Chelsea loomulikult ja nagu sa näed, siis vahe on ainult 5 milli. Eks siis väga väike. Võtame ette järgmise eelvaate küsimuse. 25. mail lähevad Serie A omavahel kokku Napoli ja Inter Milan. Napoli on juba endale Serie A tiitli kindlustanud. Viimati võitis Napoli Serie A aastal 89-90. Kes oli sel ajal Napoli staarmängija? Kas? Diego Maradona. No oli küll, jah. Diego Maradona on täiesti õige vastus. Järgmine küsimus. See ei ole väga hästi praegu. Te võite nuppu vajutada. Te võite vajutada nuppu, sest sest ei pea üldse kartma. 21. mai on väga populaarne päev spordimaailmas. Toimub sellel päeval ka F1 Imola GP. Kes oli esimene Imola F1 GP võitja? Kas Alain Prost, Ayrton Senna, Nelson Piquet või Nigel Mansell? Kes võitis esimese Imola? Ma tean, ma lihtsalt lasen teil praegu nagu praadi. See on hea taktika. Sul ei olegi punkte vaja. Nii pikalt ees. Lähen Ayrton Senna peale. Lähen Ayrton Senna peale. Lihtsalt, on teil ka mingi arvamus? Jah, ütleme mingi muud lihtsalt. Tee, Nigel. Nigel Mansell, mõlemad vastasite valesti. Nelson Piquet võitis 2 esimest aastat Imola GP. Riigi Eesti saame. Ei. Ei saa, absoluutselt mitte. Oli vähemalt. Eelmisel aastal võitis Imola GP Max Verstappen. Kes jäi aga viimaseks? Kas Mick Schumacher, Nicolas Latifi, Lewis Hamilton või Daniel Ricciardo? No nii, vormeli spetsialist. No sel, ilmselgelt Lewis Hamilton. Mis sa arvad? Mäleta üldse neid. Muidugi ei mäleta. Aga midagi peab. Minu jaoks on ma isegi... Kaks tükki katkestasid ka, aga need ma ei arvestanud, eks ole no, finississe jõudnutest, kes oli viimane ringiga sisse. Äkki Latifi. Jah, ma olen Latifi. Väga tore, mõlemad vastasite valge. Pead tegema, mis süda ütle. Jaa, oleks pidanud kõve. Oleks sõnud. Aga järgmine kiirküsimus. 22. mail toimub järjekordne UFC võitlusõhtu, kus peamatsis lähevad vastamisi Mackenzie Dern ja Angela Hill. Mis linnas võitlusõhtu toimub? Kas Los Angeleses, ei vabandust, Londonis, Los Angeleses, Pekingis või Las Vegases? Nii. Nimeks on sellel siis Sandra. UFC Fight Night, Sandra. Kes teab, see toimub enamus ühes linnas. Nii. Las Vegas. Tõepoolest, Kasper, pihtes põhjas, Las Vegas on õige vastus. Nii, Sandra ja Margus, tuleb viimane kiirküsimus. Vajutage nuppu isegi, kui vastust ei tea, sest teil on seda punkti vaja. Hetkel on käimas Giro d'Italia, kus pedaale tallab ka meie oma mees Rein Taarame. Mitu Giro d'Italia etappi on karjääri jooksul võitnud Rein Taarame? Kas 0, 1, 3 või 5? No, ma lihtsalt tahtsin vajutada seda. No, ma ei tea. Hea tunne, eks ole? Selliste tiimikaasest ei ole seal lust mängida. Margus rongi alla. Ei, ma olen see lihtsalt entusiasm viib edasi. Aga kuus entusiasm siin suunab? Kas... Ei viib, jah. Aga ma millega pärast kahtun. Rein ei ole Girole etappi võitnud. Mm-hmm. Et, kas ta äkki... Ta võitis tuuril. Kas ta ei ole tuuril? Ei, tuuril ta ei ole ka. Minu mõelest Vuelta läkki on... Ma võin praegu täiesti nagu valesse suunda minna, aga ma lähen nulli peale. Mu kõhud on näitas ka alguses null. Jah, null. Vale tunne, sest et ühe etappi võidu ta siiski Giro... Tubli Rein! Tubli Rein! Saanud! Väga piinlik, aga ei ole lugu. Ei ole piinlik, mul on väga uhke tunne Rein. Häbi on normaalne tunne. See aasta ta küll kukkus, aga nüüd on keeruline, aga äkki saab võidu veel kätte. Seis on meil 4-12. Siis on jumal väga tore seis. Lähme sellega loomulikult viimasesse vooru, milleks on e-sport!
Sandra ja Hensu Kusta on kohad sisse võtnud ja alustame e-spordi vooruga. Siin rubriigis samamoodi saame panustada ühele kuni kümnele punktile. Margus, mitmele punktile teie mängite Sandraga? Sandra, nüüd on all in. Nüüd on all in, sest mäng on olnud nagu jalgpalli kallakuga ja e-sport on vähemalt nagu see, mis mulle natukenegi nagu rõõmu pakub. Sulle? Kümme? Jah, kümme. Kasper? Oleme olnud suhtes bravuurikad siin ka viimaste nädalate jooksul. Võtame üks tagasvõitu kui kaks punkti. Kaks punkti, selge. Läheme mängu juurde, paneme vormelite älelt sisse, hakkame mängima Imola GP-d. Hensu Kusta sõidab siis üleval Red Bulliga ja Sandra on ekraanil allpool sõitmas Ferrariga. Läheb sõiduks. No nii. Start on mõlemal väga hea. Ütleme nii, et imeline. Henri alustab nii, nagu ta oli ütleme selles Tartu-Tallinn bussis. Hensu Kusta paneb muru peal juba vaikselt. Kui ma panen lihtsalt muru peal on Sandra. Ah, Sandra oli muru. Tot. Tipa on kündaga vaja. Opa. Kevad kiivi ära. Ilus, ei pea sõitma Hensu Kusta järel. Oota, kas tagurda saab ka või? Jah. Kaldpidur kaks korda. Sandra, ütleme nii, et ükskõik, mida sa teed, mulle meeldib, palun jätka. Jah. Hästi tuleb. Stop it. Väga hea, mine jõu. Ära, ma ei taha seda negatiivset. Mina olin väga positiivne. Mina olin väga positiivne. Kuna Sandra, Lauri mängusettingud lubavad praegu sel hetkel üsna agressiivselt sõitu, väga agressiivselt. Siis võid põhimõtteliselt pidurdada vastu konkurente. Mitte midagi juhu. Ma ei või palju seda pidurin oppi veel kasutada. Eriti, kui sa näed ees Red Bulli. Eriti. Ma olen lihtsalt väga, muru see on vaata. Väga hea lükke. Aga nüüd rajale tagasi. Ma olen nagu see, kes see oli see mingi Briti... Ei, no see on selgelt näha, et inimene tuleb lõuna Eestis. See ultramaratoni jooksja, kes lihtsalt sõitis vaata osa võistlust autoga. Jaa. Sa ikkagi pigem sõidab kuusa. Pigem poodiumi vaata. Ei, mis asja, jah. Ensu kogub siin kahe sekundilisi trahve kogu aeg. Opa! Siis saab trahve ka. Aga miks ta ei öel? Ma mõtlesin lihtsalt läheb. Ära mure, et see kiirus üle. Kas see roheline joon on nagu see, mille järgi ma justkui nagu võiksin sõita? Ja see on justkui idea trajektor. Ma, ma absoluutselt selle järgi ei sõida. Väga ilus overtake oli. Ma olen kiirus. Ensu kust põhja. Ensu kust ta lihtsalt ütlen, et pärast need trahvid tuleb maksta produtsendile sularahas. Ja Ensu jõuab kohe finisisse. Ei! Olemas! Oh my god. Kallikiselt sõit tehtud. Henri, sina lõpetsid teisena, Sandra, sa olid seal teises kümnes, aga hea töö teile, hea töö. Mängu lõpuskoor on meil 0-14, Margus kordas taaskord, nulli ringi, ei ole lugu. Ei ole lugu, ma lihtsalt... Sandra, aitäh sulle, Henri, aitäh sulle, Kasper, aitäh sulle, Margus, aitäh sulle, aitäh sulle, kallis vaataja. Kohtume sinuga juba järgmine nädal, kui meil on uued mängijad, uued mängud ja uued küsimused. Tšau! Oh.